Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, hmo no yuav los tham txog tias ua neej tsis pom txoj hmoo. Peb ua neej ib tug leej tib neeg nyob hauv lub ntuj lub qab plab no peb tsis pom txoj hmoo thiab tsis pom lub neej tom ntej. Tsis muaj ib tug neeg twg yuav pom tau hais tias tag kis koj yuav ua dab tsi thiab tag kis koj puas tseem muaj txoj sia nyob lawm. Qhov no yuav los tham txog ib qho xwm txheej uas tshwm sim tshiab tshiab, xwm txheej ntshaus siab thiab tu siab. Es caw ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej los mloog kuv tham. Tham tag qhov no mloog thaum pib mus txog thaum xaus, koj lub neej koj thiaj li paub tias koj yuav ua ib tug tib neeg no koj yuav siv li cas thiaj tsim nyog koj los ua ib tug neeg yug nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Hnub vas thib 25 lub 3 hlis xyoo 2021 no tau muaj ib khub nkauj khub nraug ob niag kuj sib hlub sib tham los ntev ntev heev lawm. Ces ob niag kuj tau sib tham hais tias yuav los mus tsev, yuav los pem tus hluas nkauj niam hluas nkauj txiv, los nrog cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov neej cov nus tham. Es ob niag yuav sib sau los ua neej, vim tias ob niag ua hauj lwm ob niag kuj khaws tau txhiab puas nyiaj lawm thiab. Ces ob niag thiaj tau sawv kev nyob rau hnub vas thib 25 thaum sawv ntxov los mus tsev. Lub sij hawm ob niag los mus txog tom ib nrab ke, muaj ib qho kev nkhaus, hmoov tsis muaj, muaj ib lub tsheb me thauj neeg tau los ceev heev pem los. Ces npeb tsis noj qhov ntawd nyob rau qhov kev nkhaus lawm thiab ces ob niag kuj lem noj kev zog me me thiab. Ob niag los kuj khiav tsheb ceev thiab vim tias los mus kev deb ces yeej khiav tsheb ceev heev thiab na. Ces thiaj tau sib tshav ces kuj ua rau tshav muaj ceem kawg nkaus, tus hluas nraug yog tus tsav tsheb ces kuj ua rau tus hluas nraug tau tag sim neej txoj sia kiag ntawm chaw lawm. Ho lub tsheb tau muab tus hluas nkauj ntawd luag rau mus rau nram qab ke, kuj tsis tau dhau txoj kev tab sis luag rau nram qab ke. Ces lub tsheb thiaj tau tsuj tus hluas nkauj, tau tsuj tus hluas nkauj lub duav no dam tag na, tab sis tus hluas nkauj siav tseem tsis tau tu, tab sis tus hluas nraug siav tu lawm. Ces tus hluas nkauj kuj tau quaj qw hu cov neeg saum tsheb, cov neeg saum tsheb kuj nqis los coob kawg nkaus li cov neeg uas lawv caij lub tsheb me ntawd. Lawv nqis coob kawg nkaus, tus ua li cas los muaj tag, tus ntsej muag ntshaus li cas los muaj tag, tus qw los muaj tag. Ces tus hluas nkauj ntawd qw li qw xwb, tus hluas nkauj ntawd qw kom sawv daws mus pab tus hluas nraug, vim tias tus hluas nraug yeej nyob kiag pem kev pem lawm. Ntawm plawv kev na tus hluas nraug ib ce ces yeej dam tag, yeej tsis nti li lawm. Ces tus hluas nkauj nws mob siab dhau, nws twb tsis nco qab txog tias nws tus kheej lub tsheb twb muab nws tsuj, nws lub duav no twb ntsoog tas, nws twb ua tsis tau neeg nyob lawm, tab sis nws txoj sia tseem tsis tau tu xwb. Nws qw thiab hu cov neeg ntawd tshaj plaws li. Kuj muaj coob leej coob tus cov siab zoo lawv sawv daws khiav mus pem tus hluas nraug, lawv kuj tsis tau luag kov tab sis lawv mus diaj tus hluas nraug, tus hluas nraug ntawd siav twb tu lawm na. Vim tias ntsawm lub hauv siab no muaj ceem dhau lawm, nws yog tus tsav ces tus hluas nraug ntawd ntsawm lub hauv siab muaj ceem dhau ces nws siav tu lawm. Tus hluas nkauj ntawd quaj qw quaj qw ces lawv mam li dhia los hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, koj tus hluas nraug siav twb tu lawm, es tseem peb twb xav pab kawg los peb pab tsis tau lawm no ces thaum ntawd ces ua rau tus hluas nkauj ntawd ib ce tuag tas thiab nws ntshaus tag, nws kua muag poob dawb vog. Ces nws mam hnov mob nws lub duav ces nws saib ces nws lub duav twb tu tas na. Nws lub duav twb tu tas ces nws ib me pliag li plaub tsib nas this ntawd xwb ces nws siav tu lawm. Nws siav tu lawm ces qhov no kuj tsis tau muaj leej twg thaib los lawm yom. Siav tu lawm ces qhov no kuv yuav los tham me ntsis no rau nej. Peb ua ib leej tib neeg nyob hauv ntuj lub qab plab no nco ntsoov mog ib tsoom me tub ntxhais hluas, tsoom niam tsoom kwv tij txhua leej txhua tus. Peb ua neej nyob peb yeej tsis pom txoj hmoo tom ntej tiag tiag na, qhov no yeej muaj tseeb. Yeej tsis muaj leej twg xam maj pom txoj hmoo tom ntej thiab yeej tsis muaj leej twg xam maj paub tias lub neej tom ntej los yog tag kis yuav tshwm sim dab tsi nkag los rau hauv yus lub neej. Tag kis yog hnub poob kua muag los yog hnub koj luag ntxhi los twb tsis paub. Lub ntuj yuav los nag yus twb tsis paub. Lub ntuj yuav ua cua daj cua dub, lub ntuj huab cua yuav hloov yus twb tsis muaj leej twg paub. Thov kom peb nco ntsoov hais tias peb ua neeg nyob hnub no koj tseem muaj txoj sia nyob ces koj ua zoo tshaj plaws rau hnub no xwb mog. Lo lus koj xav hais thiab yam koj xav ua zoo yeej meem ua hnub no rau tus neeg uas koj hlub thiab cov neeg nyob ntawm koj ib sab. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Tag kis ces lam hais lo lus cia tias tag kis xwb. Yog tias tag kis muaj txoj hmoo koj pw ib hmos kaj ntug tag kis koj tseem muab lub qhov muag no rua los pom lub ntiaj teb, ces kuj txhais tau hais tias tag kis koj tseem tau nyob ib hnub ntxiv thiab koj tseem muaj hmoo nyob ib hnub ntxiv. Peb ua neej nyob ces yeej tsis muaj leej twg pom lub neej tom ntej os mog. Ces qhov no kuj qhia tau hais tias peb ua neej nyob yuav tsum yuav ua li cas yus thiaj li saib yus tus kheej kom muaj nuj nqis thiab yus thiaj li ua yam uas yus nyiam thiab ua yam uas yus ntshaw. Peb ua neeg nyob nco ntsoov na, koj ua yam koj ntshaw thiab ua yam koj kaj siab. Hnub no koj muaj txoj sia nyob, koj xav saib yuav ua dab tsi. Tsis hais tias koj pw ib hnub ib hnub xwb, koj tsum xav tias yuav ua dab tsi, yuav tsim ib yam dab tsi. Vim tias peb ua neeg nyob thaum yug los peb yeej nqa tsis tau ib yam dab tsi, tuag mus los peb yeej nqa tsis tau dab tsi, tab sis qhov peb ua tau, koj yuav tsum tsim ib yam dab tsi kom cov neeg tom qab luag tau khaws cia, qub txeeg qub teg khaws cia saib ua dab muag. Yog koj yog ib tug neeg muaj peev xwm khwv tau nyiaj tau txiaj, koj ua tau vaj tau tsev, yuav tau tsheb, yuav tau txhua tsav txhua yam, tsim ub tsim no, tau ua kev zoo, pab tus ub tus no pem toj nram hav, pab niam txiv laj mej pej xeem, ces txawm hais tias koj tuag lawm los koj txoj kev zoo tseem nyob, koj lub npe tseem nyob, zej zog yeej paub koj. Hos yog koj yog ib tug neeg txom nyem, koj ho pab tsis tau leej twg los koj pab tau lub dag lub zog, koj pab tau cov neeg ntawm koj ib sab, pab tau cov neeg hauv tsev, tus neeg uas nyob ntawm koj ib sab, tus neeg uas hlub koj, tus neeg uas koj hlub, xav dab tsi yeej meem ua. Txhob xav tias koj xav xwb ces koj tsis tos, koj pheej tias lwm hnub lwm hnub, tsam muaj ib hnub yuav yog qhov lo lus koj hais tias lwm hnub ntawd yuav yog ib lo lus uas tu siab tshaj plaws rau koj thiab lo lus uas tsim txom koj lub siab lub ntsws tshaj plaws thiab daig rawv rau koj nruab siab mus tag ib sim neej kuj muaj. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tij laug xav kom yam uas hnub no koj yog tus neeg koj tab tom xav ua dab tsi, koj tab tom xav hais tias koj yuav ua dab tsi ces yeej meem ua na, txhob tos rau lwm hnub, txhob tos rau tag kis. Yog koj xav tau lawm, yam uas koj xav tau koj yuav tsum nqis tes ua, vim tias peb ua neej nyob tsis pom txoj hmoo na. Es qhov no los qhia rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws hais tias kev ua neej nyob es yuav ua li cas yus lub neej thiaj li muaj nqis, yuav ua li cas koj yuav vam koj tus kheej mus rau li cas koj lub neej thiaj li vam meej thiab koj thiaj li tsis muaj kev tu siab. Txog thaum hnub uas tus neeg hlub koj ntawd ncaim koj mus lawm, ces txog hnub ntawd ces lig heev rau koj lawm, koj quaj los yeej tsis pom dab tsi, koj ntsia saum yog ntuj, ntsia tom tej los yog xyoob ntoo, koj ntsia hauv av los yog nroj nrog tsuag, yog av xwb tsis muaj nws los qhov twg los lawm. Ces thiaj tias hnub no koj tseem muaj txoj sia nyob ces phas nyas nyas ua kom zoo tshaj plaws rau hnub no. Tag kis muaj txoj sia peb mam tham dua, peb mam li ua lub neej thiab peb mam li pib tag kis mus dua. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus, hnub no kuj tsis muaj dab tsi, tij laug tsuas los tham li no rau peb txog kev ua neej, saib koj yuav ua li cas koj lub neej thiaj li muaj nqis. Txoj qhov teeb meem uas tshwm sim tseeb tseeb hnub vas thib 25 no los rau nej sawv daws mloog ua kev kawm. Lo twg tij laug hais tau tsis yog los peb muab pov tseg, los yog los peb muab khaws tsim kho peb lub neej, kom peb lub neej no thiaj tsis muaj kev tu siab hais tias, ub, cas kuv yuav tu siab luaj, kuv tus kuv hlub dua twg lawm, hnub ntawd twb tsis muaj nws koj mam li quaj pog muag nti. Koj yuav tsoo tsoo, koj yuav tsa tsa tes thov lub ntuj daim teb daim av los yeej pab tsis tau koj dab tsi qhov twg tuaj lawm na mog. Ntawm no kuj thov foom lus zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij uas nej los koom tij laug qhov no, kom nej tsuas muaj khwv tau nyiaj tau txiaj thiab tus neeg uas nej hlub nyob ntawm nej ib sab tsuas tau lees txais txoj kev hlub zoo zoo ntawm nej uas nej tau los mloog qhov no lawm thiab koj yuav nkag siab txog kev ua neej ntawm koj tus kheej ntau dua qub.